Sakatiko Aminah hamil, ndak panah maraso barek, ndak panah maraso sakik. Jadi, kasimpulannyo, baa? Anak tasalek ge dak ado. Kito mako gadang paruik kito ko hamil, nan kito kanduang limbago. Yang limbago ko dagiang, samakin gadang limbago, paruik samakin gadang. Kalau Aminah nan dikanduangnyo nur, cahayo. Cahayo ko ndak mampagadang tampek. Iyo toh? Contoh, ambiak karuang duo. Ciek karuang diisi jo rumpuik. Samakin banyak rumpuik diisi, nan karuang ko samakin gadang. Diambiak lo karuang ciek lai, diambiak senter di sigi, lai batambah gadang karuang ko. Ambiak lo cahayo senter nan gadang lo dari itu, senter lo baliak. Lai batambah gadang karuang ko. Ambiak lampu sorot, masuak ka dalam, cahayo ko. Lai batambah gadang karuang ko. Bara pun gadang cahayo nan karuang, kapik. Itulah contoh pangandungan Siti Aminah jo urang. Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah. Sungguh benar ada di dalam diri Rasulullah itu suri tauladan yang baik bagimu. Jadi, kalau dipandang diri Rasulullah yang dikatokan hadis, qaulan, au fi'lan, au sifatan, au taqriran, mako banyak pedoman-pedoman kebaikan nan kito ambiak. Mulai dari kato baliau, perbuatan baliau, sifat baliau, dan ketetapan baliau. Jadi, gunonyo awak mambaco sejarah Rasulullah, supayo dapek dek awak untuk mempedomani perjalanan baliau. Gunonyo dek awak untuak ditiru, untuak dicontoh. Sebab manusia yang sempurna suci, yang sempurna di atas sempurna, yaitunyo Nabi Muhammad Rasulullah. Kalau rancak bantuaknyo, ndak talok mato kito mancaliaknyo lamo-lamo. Jangankan baliau besar, di dalam batuang sajo, kok nyampang dipandang wajah Nabi itu lebih 5 minik, dikhawatirkan mato nan mancaliak ko buto. Cubo bayangkan. Nah, sedangkan Nabi Yusuf itu saparampek rancak diagiah kapado wajah baliau. Indak taraso anak gadih Mesir doh mamutuih tangannyo dek mancaliak Nabi Yusuf. Nabi tu saparo. Jadi, rancak ko diagiah dek Allah ciek. Saparo dek Nabi Muhammad, saparampek dek Nabi Yusuf, dan saparampek lai untuak manusia kasadunia ko, laki-laki dan padusi. Dikumpuan urang rancak, urang gagah kasadunia ko, itu baru dapek sarancak Nabi Yusuf. Lah dikumpuan jo Nabi Yusuf tu bagai, mangko talawan rancak Nabi Muhammad. Jadi, mangko ndak bisa dilukiskan wajah Nabi itu, indak ukuran mato kito ko doh nan mampu mancaliak wajah baliau, karancakannyo. Atau Nabi. Jadi, ndak mampu mato. Sahabat sudah dicaliak wajah Nabi, langsuang manakuik. Dicaliak juo, manakuik. Babaliak dari Nabi, dicubo manggambarkan, ndak tagambarkan rancak wajah Nabi. Atau sempurna tubuah baliau. Alun lai akhlak baliau. Nah, kalau terpancar Nur Muhammad di wajahnyo, bukan main. Sahinggo baliau bajalan diapiak dek awan. Caliak. Wa qalbuhu lam yanam, wal ainu qad na'asat, wa la yura zilluhu fi syamsi zu fatani. Hatinya tidak pernah tidur, hanya matanya yang terpejam. Tak pernah dilihat bayang-bayangnya di tengah terik matahari. Jadi, duo surah. Nan partamo, adoh kanai Nabi tu dek matohari, nan Nabi ko ndak pakai bayang-bayang. Kanapo? Karano tubuahnyo tu dari nur. Kalau awak tagak, Pak babayang awak. Kok disenter tubuah Nabi, baa cahayo senter indak manyenter urang ka didiang, takah tu jo cahayo senter tu lapeh ka didiang. Disenter tubuah Nabi, ya, takah tu jo cahayo senter tu tibo ka didiang. Tu sudah surah partamo. Surah nan kaduo, diapiak wajah Nabi ko jo matoari dengan awan. Baa mangko dibateh dek awan? Dikhawatirkan kok lamo matohari ko basuo jo wajah Nabi, malatuih matohari tu kiamat dunia sabanta. Tu nan Nabi Muhammad. Nabi sia kati? Nabi sia? Ah, marasa hati anak. Nabi kito tu nan dibaco sabanta. Kalau gadang Nabi tu, ndak bisa diukua bara panjang Nabi dah. Katfahu qad allata qauman iza jalasu indal wiladati sir ya zabi mukhtatani. Dua bidang bahunya selalu tinggi apabila dia duduk dengan sesama, dan dia sudah berkhitan semenjak dari dilahirkan. Jadi, Nabi tu kalau duduak samo jo kito ko, bidang bahunyo ko tinggi daripado urang ko satu. Dicaliak Nabi ko kurang 2 meter je. Kironyo ado urang nan tinggi 2 meter satangah. Duduak samo jo Nabi, nan bidang bahu Nabi ko di ateh urang 2 meter satangah pulo. Kironyo ado urang tinggi 3 meter. Duduak jo Nabi, nan bahu Nabi alah tinggi lo daripado urang nan 3 meter tu. Kiro ado raksasa, urang gadang, tapi duduak, Alah di ateh bahu raksasa tu lo, bidang bahu Nabi ko tinggi. Jadi, siapo pun nan duduak dengan Nabi, nan bidang bahunyo salalu tinggi, apobilo nyo samo duduak dengan urang ko. Jadi, tubuah Nabi ko ndak bisa diukua doh, bara tingginyo. Jadi, nan pawaris Nabi ko sia? Al-ulama'u warasatul anbiya. Ulama pawaris Nabi. Kok ulama pawaris Nabi, baa mako ulama ndak bisa bahu tinggi-tinggi lah daripado urang banyak? Dek indak bisa lah, mako disapa pinggua jo kasuo. Ah, tu mako ditinggi saketek. Ah, kan itu dah. Mako lah. Nabi kan bisa bahu ka ateh. Tujuannyo baa? Supayo tinggi daripado urang banyak. Nabi ko lah maningga. Sia pawaris Nabi? Anak ulama ko ndak bisa bahu tinggi daripado urang banyak lah. Apakah? Adi sapa pinggua ka jo kasuo. Kurang tinggi kasuo, di sampai tu. Ah, supayo jadi, jan bangih lo ka dakek ambo, kalau ambo duduak siko. Dibuek tinggi takah ko, jan bangih lo. Kalau ambo sampai kaji nah. Ah, tak usah berang ambo lah. Kok dibahas pun urang, oh, kuku iyo. Urang duduak di bawah, inyo di ateh. Karano bahu ndak bisa, tapaso disapa. Kini bahu sia nan paliang tinggi kini ko? Kok alun tinggi bahu ambo lai? Eh, tambah tinggi saketek lai. Waduh, saya ngomong. Ah, tu lah Nabi. Jadi, Nabi ko hati ndak panah lalok, hanya matanya yang terpejam. Kalau di awak alun tapijam mato, hati lah lalok. Kalau Nabi, hati jago taruih. Hanyo mato je nan lalok. Tapi, almarhum buya kito Syekh Ali Imran Hasan, iyo mato elok nan laloknyo, hati jago. Sia nan mancubo? Ambo. Nah, kau mancubo. Baliau sadang lalok, tadanga dek ambo karuah. Tapi lunak karuahnyo, ndak dareh nah. Tibo ambo, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam," kecek. Bakaruah banyak. Laloknyo banyak. Mandanga. "Assalamualaikum," kecek ambo. "Waalaikumsalam," kecek. Bakaruah banyak. Jadi, buya sadang lalok we, dibaco dek awak salam. Lo jauah salam awak. Indak urang lain mancubo doh, ambo. Badakek tigo kali mambaco salam, tigo kali tu dijawab, nan jago dak je dah. Itu tando baa? Mato inyo nan tapijamnyo, hati tu baliak. Tu apo lah? Ambo nan mambaco assalamualaikum tu, ndak carito urang ka ambo lah. Ambo bana nan mangarajoan. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Duduak ka mulai. Baik. Lalu ka salam, assalamualaikum lah. Duduak. Sabab takah tu basobok dalam kitab tasawuf. Andaikan guru di dalam, lah tahu nyo awak ka tibo, ndak buliah ditokok pintu rumah. Tunggu jo sampai kalua. Kalau we sadang lalok, ndak buliah dijago dah. Tunggu we sampai jago. Manunggu guru tu sampai jago, itu ibadah taruih. Sadang duduak gurunyo. Lai duduak jo manunggu guru tu, ibadah sadang duduak tu. Kok mati awak dalam duduak tu, mati syahid, sarugo tampek awak. Tu kalabiahan guru. Iko talambek saketek, digunda pintu guru ko. Buya, buya, buya. Ado hadap saketek Allah. Nah, tunggu sampai kalua. Itu adab, caliak dalam kitab Ta'limul Muta'allim. Kalau nyo dalam kamar ndak buliah diketok pintu, eh. Kan sampai urang. Kalau sadang lalok, ndak buliah dijagoan. Tunggu dulu. Ambo tunggulah Buya ambo. Ambo caliak lo lai lalok. Sudah tu jago surang nyo Buya. Sadang tibo tu. Eh, tibo tu aku. Iyo, Buya. Lah lamo tu aku tibo. Alun lah lamo lai, Buya. Baa kok dak bajagoan. Lai baco assalamualaikum, lai Buya jawab waalaikumsalam. Sudah tu, Buya lalok lah, Buya. Ah, iyo mangantuak bana tu. Ah, takapia lah, Buya. Ndak usah duduak lah, Buya, sadang tidua tu yo lah. Mako buka kunci saketek, Buya. Ditengok, Buya. Sudah buka kunci, Buya. Iyo. Lah buliah anak Buya ko mangecek. Alah, mangecek. Ah, tu ko mangecek. Iko mulai tibo mambuka kunci, indak, sagalo indak, duduak ka lu, ah, takako, Buya, aku takako, aku takako. Dipacu sadolah, karajo ayah bagai. Alo, namo, eh. Karajo Buya ko dibuka kunci, ko buka kunci, Buya. Lah buka kunci, batanyo, Buya, iyo, lah buliah anak Buya ko mangecek. Alah, mangecek. Ah, mako mangecek awak. Iko talambek pintu diudak, eh, Buya, Buya, je. Eh, cubo apo lampu ari? Oh, pintu dah dibuka, eh. Ah, tu ndak buliah. Ah, takah. Nah, jadi, kaji tadi, mato inyo nan tapijam, tapi hatinyo Kemudian di dalam kaji, tafakkaru fi sifati wala tafakkaru fi zati, nan kecek Allah dalam hadis qudusi. Berpikirlah kamu pado sifat Aku, jangan dipikirkan zat Aku. Baa bantuak Tuhan jadi pikian. Sabab nan Allah Ta'ala tu, "Laisa kamitslihi syai'un wa huwas sami'ul basir." Tapi ado lo surah kaji urang tapi sasek. Nyo kecekan Allah ko lai lo bamato, tapi ndak samo takah mato awak doh. Allah ko lai lo batalingo, tapi ndak samo jo talingo awak doh. Allah ko lai lo baiduang, tapi ndak samo jo iduang awak doh. Ko sasek kaji e. Allah tu ndak buliah diumpamoan doh. Allah tu mukhalafatu lil hawadis, berbeda bagi baharu. Kalau takah tu kecek awak tadi, bararti Allah tu mumasalatu lil hawadis, lawan daripado mukhalafatu lil hawadis. Mustahil Allah bersifat mumasalatu lil hawadis. Mustahil. Yo ko indak nak takah mato awak, kasudah ni bisa Allah ko dihayalan baa bantuak e. Ndak ka mungkin lo mato di pinggu latak e dah. Ndak ka mungkin lo talingo di kupuak dah. Ko indak nak takah awak, tantu bisa dibayang-bayang dek urang bantuak Tuhan ko. Ah, tun kapia tu, kaji nan takah tu. Nah, sedangkan Allah jo manyabuik, "Wala tafakkaru fi zati." Jan dipikirkan zat Aku. Di Ditagahannyo dek Allah. Nan zat ambo jan dipikia-pikian. Baa bantuak ambo ijan diukia-ukia. Lah ditagah ne dek Allah. Tapi, tafakkaru fi sifati, bapikialah tantang sifat Aku. Kok sifat Allah, pikialah. Kalam Allah bakato, baa kato e? Kun kecek Allah, fayakun sakali, pikialah. Koma nan dijadian dek Allah. Mandanga Allah tajali di tubuah nan aluih, babakeh di tubuah nan kasa, molah mandanga lo kito kini. Kan iyo? Pikialah. Alah. Kudaraik Allah kuaso, nyato di diri babakeh di tubuah nan kasa, lah talok lo dek awak duduak, lah talok lo dek awak tagak, lah pandai lo awak bajalan. Iyo toh? Kajilah. Tapi kok zat Allah jan cubo-cubo mamikian. Kok ado lo urang baibadah, tibo e ka awak, Buya, ambo sadang bazikir, Buya, nampak dek ambo cahayo. Itu Tuhan tu. Kecek ka ambo. Itu Tuhan tu, Buya. Indak. Jadi, apo tu nyo, Buya? Cahayo kecek ambo. Kan iyo nah. Ambo sadang bazikir. A nampak dek ambo cahayo. Itu Tuhan tu kecek. Indak kecek ambo. Jadi apo nan nampak dek ambo tu nyo, Buya? Cahayo, kecek ambo. Kan iyo jo manyabuiknyo tadi, Pak. Nampak dek ambo cahayo je. Jadi batanyo je tu, Pak. Jadi apo nan nampak dek ambo tu, Buya? Cahayo, kecek ambo. Sadangkan zat Allah ndak barupo, ndak batampat. Manga dinisbahkan ka cahayo tu? Sadangkan awak tibo di Nur Muhammadnyo. Hanyo Nur Muhammad ko dibuek dek Allah. Nyato sipaik Allah, dek khusyuk Muhammad mamandang kapado zat Allah, lupo diri nan mamandang, tenggelam wae di dalam Allah. Ha, tu dah duo tu jadi. Dek tenggelam di dalam Allah, sainggo Allah batanyo, "Sia nan ado, ya Muhammad?" "Angkau bana jo nan adonyo, ya Allah." "Sia nan ado, Muhammad?" "Angkau bana jo, ya Allah." "Sia nan ado, Muhammad?" "Angkau bana jo, ya Allah." Duo jo angkau. Di situlah kadinyo, asyhadu Allah ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Babisiak antaro Allah dengan Muhammad, saliang saksi manyaksikan antaro Allah dengan Muhammad. Nan kecek Muhammad, Tuhan ndak ado lain. Sia? Allah bana. Nan kecek Allah, nan Muhammad ko iyo Rasulullah. Babisiak antaro Allah dengan Muhammad. Sakatiko babisiak, Nabi Muhammad itu kumbali dirinyo kapado Nur Muhammad. Sainggo baliau bagala Nur Muhammad Ketek. Baa mangko bagala Nur Muhammad Ketek? Karano diri baliau tu alah takurah jo taruih. Lah takurah jo taruih. Ha. Baa takurah taruih? Mutuman. Induak urang hamil gadang paruik e. Kalau Aminah, induak Nabi, hamil sampai 9 bulan paruik kampi. Coba ya. Hamalathu ummuhu Aminah. Falam tajid li hamlihi القمر. Kok bulan Mauluik lah duo batang lo mambaok lambang pulang tu. Ha, tapi dek kini ko ndak mambaok bulan Mauluik, tu mangko perai. Ha. Sakatiko Aminah hamil, ndak panah maraso barek, ndak panah maraso sakik. Jadi kesimpulannyo baa? Anak tasalek ge dak ado. Kito mako gadang paruik kito ko hamil, nan kito kanduang limbago. Yang limbago ko dagiang, samakin gadang limbago, paruik samakin gadang. Kalau Aminah nan dikanduangnyo nur, cahayo. Cahayo ko ndak mampagadang tampek. Iyo toh? Contoh, ambiak karuang duo. Ciek karuang diisi jo rumpuik. Samakin banyak rumpuik diisi, nan karuang ko samakin gadang. Diambiak lo karuang ciek lai, diambiak senter di sigi, lai batambah gadang karuang ko. Ambiak lo cahayo senter nan gadang lo dari itu, senter lo baliak. Lai batambah gadang karuang ko. Ambiak lampu sorot, masuak ka dalam, cahayo ko. Lai batambah gadang karuang ko. Bara pun gadang cahayo nan karuang, kabin. Itulah contoh pangandungan Siti Aminah jo urang nan banyak ko. Kalau awak, limbago Adam nan dikanduang. Kalau Aminah, nur nan manompang di limbago Adam. Adai dalam kandungan. Nah, cubo ya. Awak lalu awak di tampek nan kumuah. Kalau Nabi lahianyo di rusuak induak sabalah kanan, bantuak cahayo sadang sujuik, nan dibaconyo, "Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar kabira, walhamdulillahi katsira, wa subhanallahi bukratan wa asila, ya ummati, ya ummati, ya ummati." Mulai lahia. Allahumma, nan ditanyo. Tu Nabi. A pambaduang e? Sundus, istabrak, dibaj. Dima ado e baduang nan tagatun? Di sarugo. Sia tukang bawanyo? Siti Maryam, induak Nabi Isa, Siti Asiah, mantan istri Firaun. Tu nan mambaonyo. Nan duo tu termasuk ratu tercantik di dunia, tidak pernah disentuh oleh laki-laki, ka manjadi bini Nabi Muhammad tu nanti di dalam sarugo. Ah, tu kaji e. Jadi, bini ko pambawo baduang ampolai e. Siti Maryam ndak pernah disentuh dek laki-laki. Pai mandi ka Sungai Nil, dalam etongan 1 jam hamil dan melahirkan anaknyo Nabi Isa Al-Masih bin Maryam. Siti Asiah baa, walaupun istri Firaun, tidak pernah disentuh oleh Firaun. Apabilo Firaun mainginkan istrinyo, diganti dek Allah setan Ubilih nan saroman jo Siti Asiah tu, ajo itulah bagaua Firaun ko. Nan Asiah, yo pai disuruah dek Allah Subhanahu wa Taala. Kanapo suci seperti itu? Karano ka manjadi istri Nabi Muhammad di dalam sarugo. Nah, ko nan baliau. Ko sabanta lai awak kan ka muluik lo kaleh. Kan iyo nak? Tu kalabiahan Nabi. Kok indak diikuiklah sunnah baliau, lah gagal kito manjadi urang di ateh dunia. Gagal awak manjadi urang. Jadi, baa awak pacik arek, ganggam taguah sunnah baliau. Sabab nan di ari kiamat nan kito harokan, rahmat dari Allah, syafaat daripado Nabi, barakaik daripado guru. Ado barakaik daripado mamak, ado barakaik daripado datuak, ado barakaik daripado induak, ado barakaik daripado ayah, nan ado barakaik daripado guru. Tu mangko ka guru ndak buliah awak malawan. Beradab awak ka guru. Itu kan, kan besarnya Muhammad, ya. Yo. Nah, dua awak ni buang-buang urang, ya. Ah, tu. Kada dua rumah tu, buang urang, ya. Yo. Kalabiah Nabi itu tu. Tu Nabi kito. Jadi Nabi Muhammad ko ka dakek kito ko sangaik rindu bana. Rindu bana ka umaik tu. Sainggo mulai lahia jo baru, alun tantu nyo sia induak, sia ayah nan dibaco ya ummah. Ya ummati. Mulai lahia. Lah maningga inyo dibao dek malaikat Izrail, nyawae dari ujuang kaki ka pusek, a buah katoe, "Ya ummati, ya ummati, ya ummati," sampai ka pusek. Dari pusek ka bawah, ndak ado banyawa lai. Dihegang dek malaikat mauik ka ateh baliak nyawa, "Alaikumussalam wa ma malaktu aimanukum. Alaikumussalam wa ma malaktu aimanukum. Alaikumussalam wa ma malaktu aimanukum." Dirikanlah solat, dirikanlah solat, sumbayanglah. Lah tibo nyawa di angkungan. Dari lihia ka bawah lah dingin, ndak ado banyawa lai. Titik pangabisan, mangkolah Rasulullah, "Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." Tangan balipek ka dado, tubuah maujua di rumah, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Ma nan gadang lihia ka kapalo daripado lihia ka bawah? Ha? Jadi tubuah Nabi ko, seluruh organ tubuah ko memikirkan umat. Andaikan ndak khawatir tangga iman ka mati, mungkin ambuih angok nan tarakhir umat jo baru. Tapi khawatir bako jan lapeh iman, di situ mangkonyo dirikan tauhid, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Baa gati sayang Nabi tu ka dakek awak? Lahia umaik nan inyo panggia, ka pulang umat juo baru. Awak bilo? Cok maimbau Nabi. Doa Nabi tu, tau. Basalawat awak banyak-banyak. Kitab salawat kan ado. Baco di rumah. Ndak ado karajo awak, baco salawat tu. Supayo awak di ari kiamat tu ndak ado badunsanak. Ndak ado badunsanak. Kito mamikia untuang sorang-sorang sajo. Ndak ado dunsanak awak nanti dah. Ko nan takah kini ko, ndak ado. Nan badiri tigo tu nantinyo. Rahmat dari Allah, syafaat dari Nabi, barakaik dari guru. Tu nyo. Baa contoh syafaat dari Nabi? Basobok dek Nabi umat di Dibao dek malaikat Malik ka narako. Malik, yo. Kalau ambo caliak nan angku bao ko, iko umat ambo. Batua. Kama angku bao? Kalau ambo nan mambao Muhammad, tantu ka narako, yo. Baa angku bao ka narako? Lah ambo timbang, kironyo banyak doso dari pahalo. Jadi dibao ka narako. Oh, ndak amuah doh Malik. Main bao-bao jo. Ndak bisa. Jadi baa? Tunggu Malik. Dimasuakkan tangan dalam saku. Buka, dapek Samiri. Sorban, dilatak dek ateh kapalo umat. Cubo timbang baliak Malik. Timbang baliak. Jadi, batimbang, kironyo diangkek doso ko. Barek pahalo. Ah, kalau iba, salah-salah bao je. Kalau ibarat tu pahalo, dibunuah doso. Baa mangko dibao? Wahai Muhammad, engkau curang, engkau pangacau. Iko kiamat ko, ya Muhammad, kiamat. Kiamat tu ndak ado tolong-tolongan doh. Batua manolong kini? Wahai Malik, umatku ini semasa di atas dunia, basah bibirnya bermohon kepada Allah, akan aku diselamatkan. Itu nan salawat. Sekarang pertolongan terakhir dariku. Apapun alasannya, aku tidak terima. Umatku pasti aku tolong. Anak kecek Malik, "Hai Muhammad, kamu saya laporkan kepada Allah." Tafadhal, silakan. Malapor ka Allah. Malik, "Ya Allah, ado siko nan mangacau. Curang. Curang." Siapa ya Malik? Muhammad. Ah, mangacaunyo. Lah jaleh umat ka masuak narako, banyak nan buruak daripado nan elok, nyo tolong-tolong. Ko kiamat, wak. Wahai Malik, katakan kepada Muhammad itu yang sebenarnya. Baik, ya Allah. Babaliak malaikat Malik babaliak. Tibo di situ, ndak basobok umat banyak ko lain. Kiro Nabi Muhammad sorang jo tagak tingga. Ya Muhammad, ma nyo umat nan banyak tadi? Lah ambo suruah masuak sarugo. Kalau batimbang tadi mah, lah banyak pahalo daripado doso, tantu ambo suruah masuak sarugo lai. Iyo angku sabana curang, ya Muhammad. Lah jaleh ko sadang baretong baru, lah angku suruah jo masuak sarugo. Ha, di sinan yo berang Nabi lai. Wahai Malik, kalau kamu tidak meridai umatku masuk ke dalam surga, biar aku ganti mereka masuk ke dalam neraka. Laporkan ke Tuhanmu, aku siap menerimanya. Baik, kecek Malik. Lapor baliak ka Tuhan. Tuhan, kironyo urang banyak nan tadi alah disuruahnyo dek Muhammad tu masuak sarugo. Terus, nan keceknyo dia inyo ganti umat tu masuak narako. Tangkah tu kecek Muhammad, iyo, Barati angku nan pangacau namo tu baliak. Manga lo pangacau? Tahu ndak angkau baliak? Muhammad itu tidak akan dimakan api. Kalau nyo masuak ka dalam narako, padam api narako sabanta. Kalau padam api narako, galak-galak urang kapia, ndak taraso di inyo lai angek narako. Jadi, baa caronyo lai, ya Allah? Terserah Muhammad itu ke mana saja umat dia bawa. Kalau surga, kata Muhammad, aku merestui umatnya masuk ke dalam surga. Ai, ko nan dikecekkan syafaat. Abang kati. Bawa deh. Indak ka maharok urang suai takatuik? Iyo. Jan kuat-kuat doh lai. Abang kiro. Indak ka baharok urang suai? Takah tu Nabi mampajuangan awak, ah. Ndak katuju dek awak. Makuak-kuak je dah teh buya ko. Ha, nyalang mato awak ko. Iko bantuak keturunan Cino punyo bantuak, eh. Itok-itok jo mato, eh. Ha, manakua-nakua ka bawah. Jawab ko aia mato, eh, malah nak mamikia kaki. Kiro aia liua, eh, bapeta-peta itu. Siap-siap, eh. Wak lah sanang lo ati wak nyo mangguak-angguak aja. Jawab kok kaji awak hanyo angguakan. Kiro e bakuak-kuak jo karajo e. Hanyo angguak e dah taguang. Ambo lapeh ka pusek angguak e. Itu kaji syafaat Nabi. Baa pulo barakaik guru? Aku barakaik guru buliah, ha? Nah, nan masuak sarugo lah tibo ka sarugo. Nan masuak narako lah tibo pulo di narako. Adolah surang tingga di padang mahsyar, bagadang malaikat. Itu tu, eh, surang ko. Dipasabuan, eh. Cakak ndak babaleh. Sainggo lah baserak-serak, tu, eh, ko. Mato kalua, gigi tangga, tangan putuih, isi paruik habih, tapi nan mati indak juo. Elok baliak, dikundak lo baliak. Kiro e lah latiah. Tadanga suaronyo kalua, "Guru ambo si anu, buya ambo si anu, guru ambo si anu, mayo buya tun." Tagak malaikat, pai ka sarugo. Dicari di sarugo dek malaikat. Dicari sarugo nan tinggi. Di dalam sarugo ko, ado ndak buya nan banamo iko? Tunjuak tangan. Ambo malaikat. Agama. Lah bapareso di sarugo ko. Lah masuak murid kasadonyo. Alah. Nah, kecek buya ko. Iko ado di padang mahsyar. Lah latiah kanai gunda, kanai azab. Inyo mangecek angku keceknyo gurunyo. Kalau iyo angkau sayang ka murid, tolonglah salamaikkan. Aku kaji barakaik dari aku dikaji cicia. Jan baulah-ulah jo baguru ko. Disangko baguru ko labiah di dunia aja. Jo sarugo nanti sambuang aneh. Kalualah buya ko. Jo malaikat ko pai ka padang mahsyar. Tibo di situ, ndak ado ambo nan mamulik takah ko bantuak e ko. Batua ko. Buah sudah jatuah ya. Tangan apa? Ciek sinan, ciek lai situah. Maka kiye ko? Atau apa? Saudara. Tu ya. Isi paruiknyo, masih paruiknyo. Atau belakang tu seserak. Iyo ndak tu ambo bamurik takah ko ka takah. Mangecek, iyo Buya. Awak murik Buya, tapi awak dek duduak di balakang-balakang tunggak je. Tu mako ndak tahu nak Buya dek awak doh. Kemudian awak mangaji ko jarang lo Buya. Sudah biai tu ndak tibo-tibo. Oh, takah tu patuih nan aku. Partamo jarang tibo, nan kaduo di balakang tunggak. Eh, dek angkau tu nyo, Buya, kecek malaikat. Kalau ndak diakui murik, pailah angkau ka sarugo baliak. Kan ado lo baka kami di siko ko, cek. Kami kunda taruih. Indak, Buya, awak iyo murik Buya. Nan awak tahu bana dek Buya. Nyo Buya jo ni ndak tahu dek awak. Nan awak tahu bana dek Buya. Ah, nyo dek dapek dek barakaik guru. Buya ko sayang ka dakek murik. Ayo malaikat. Yo murik ambo. Panah nyo baiaik jo ambo. Walaupun baiaik tu nyo pi ka lah panah. Lah batali jo ambo. Barati yo murik ambo ko. Ah, kalau yo murik aku, ambo lah ka sarugo. Tapi kalau indak doh, tingga di siko. Dikumpualah dek Buya ko alaik badan ko sado. Bakumpuan, bacampakkan ka dalam talago Al-Kausar. Tak. Bat mangaja baliak, alek-alek tubuah. Kirolah elok baliak, tangan tibo di tangan, kaki ndak ado sasek-sasek bagai, kaki ndak ado tibo di tangan, tangan ndak ado tibo di kaki dah. Ndak ado sasek dah, pas-pas sajo isi paul, masuak lo, amato ndak ka talingo gai, pai dah, pas bana lo. Takah urang baliak, bisa liak. Oh. Makuak-kuak ni sudah batangah. Iyo, Buya. Jangan tibo, iyo. Waktu biai tu, iyo biai tu, iyo, Buya. Sudah tu duduak lekah-lekah tunggak. Abah tu, mambana awak, Buya, awak ko iyo murik Buya nyo. Awak satu mamacik kain tu, Buya. Oh, takatun, iyo. Ah, dio pacik dek Buya. Dimintaklah dek guru ko ka dakek malaikat. Wahai malaikat, dima dilatakkan? Kecek malaikat, dilatakkan di sarugo paliang bawah. Nan murah, eh. Kecek malaikat. Yo masuak sarugo je, dah. Pi nan sarugo tarakhir paliang bawah. Anak-anakku kan Buya, masuak sarugo nan darajaik nan tinggi. Ah, kecek Buya tu. Hai malaikat, ambo murik ambo ko, kalau ndak samo sarugo jo ambo doh, bialah ambo indak masuak sarugo. Ah, ko nan barakaik guru ko. Ndak usah ambo masuak sarugo, kalau ndak jo ambo murik ko sarugo doh. Nan Buya ko wajib masuak. Kasudahnyo baa? Demi engkau, hai Buya, baolah murik angkau. Diangkek darajaik dek Buya, bara tinggi Buya tu sarugo, sinan lo lah murik ko dapek sarugo, barakaik dari guru. Tu mangko awak masuak sarugo bisuak, jan masuak jo dulu, tanyo mangko yo. Iko lah nampak dek sarugo awak nak takana dek lai. Lah tibo di sarugo, ndak bisa doh. Buya kami banyak. Iko ambo masuak sarugo, atau iyo nak jadi masalah dah. Ari pikia nak urang ko dah ko. Nah, wih, dak demikian. Ayo ka ditanyo soal. Angku ka sarugo? Yo, bapareso. Lah masuak murik sado, eh. Buya masuak sarugo, sabalun masuak batanyo murik baa. Tapi kalau murik masuak sarugo, nan guru e ndak batanyo lagi, dah masuak jo lah. Tu ka sanang nyo manjadi murik. Tangguang jawab e ndak ado doh. Tu mangko itu jan masuak jo dulu. Tu masalah. Masalah ni awak ndak ka ditanyo bisuak doh. Lah masuak sarugo, alah, guru awak baa? Ndak ado. Tu mangko jan masuak jo. Di surga mereka itu satu tunggu dulu ya. Batua. Mak uku lu nampak lai. Mabuya lu lai. Masuak awak ko dari kini ko, mabuya lu lai. Tapi kalau buya masuak sarugo, batanyo, "Angku ka lah tibo sarugo?" "Iyo." "Murik angku baa?" "Lah masuak sadonyo." Batanyo dek malaikat, barakaik dari guru. Kok dapeklah indak barakaik, ko nan babayo. Lah dareh suaro mangecek, ndak tadanga dek buya ko doh. Lah basobok di jalan, ndak tantu buya ko awak doh. Kalau itu lapeh barakaik dari guru, abang karuahlah ka dalam narako jahanam tu. Baa kok takah ko? Weh, suko malecehan guru, eh. Suko mampakecekan guru, eh. Mampagunjiangan guru, eh. Malamah-lamahan guru, eh. Tibo di ari kiamaik, suaro e tu ndak tadanga dek guru e tu doh. Guru e tu lupo, ndak tahu aso inyo murik e doh. Akhirnyo baa? Masuak narako. Atu mangko Nabi mangecek, "Man istakhaffa ustazahu, ibtalahullahu bi thalatsin." Siapa yang meringankan, menganggap enteng gurunyo, Allah agiah tigo bala. Partamo, dhaqa rizquhu, sampik razakinyo. Nan kaduo, wa nasiya ilmuhu, lupo ilmunyo. Nan katigo, yakhruju minad dunya bighairil iman, keluar daripada dunia tangga iman ka mati. Kaka dalam narako salamo-lamonyo. Bangkik ka ndak, ndak bangkik-bangkik. Kano mati, mati kapia. Malawan ka guru. Iyo malawan, wah. Nah, jadi cukuik-cukuik malawan. Oh, kok takah tu payah lah baguru. Labiah elok awak indak baguru, indak baguru. Man la syaikha lah, fa syaitanu syaikhuhu. Urang nan indak ado mampunyo guru, setan gurunyo. Labiah capek lo dari tadi lai masuak narako, eh. Nah, maka, katuju mangaguru dilawan. Baguru awak mangaguru dilawan. Iko sudah dituntuik ka guru tu ilmu gayuang, guru tu nan digayuang. Ndak salam, mai. Baa ko bagayuang, guru tu? Iyo, duo lah kapandaian ko, ceh. Nyo lah lamo nyo mamakai kapandaian ko. Awak baru-baru, ko mati kini ka tingga awak ja lai. Eh, kalau itu guru, eh, ndak itu nan disangajo. Iko guru makrifat kapado Allah. Guru ilmu ketuhanan. Guru ilmu agama. Mampatahankan syariat Islam. Itu guru, eh. Ko takah kaji kito ko, eh. Takah di pesantren, ilmu kitab, ai ko guru, eh. Paliaro. Tu barakaik dari guru. Kalau dah dapek sapaat Nabi barakaik guru, di dalam tu lah dapek rahmat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah tu bana nan mamasuakan. Allah tu bana nan maimbauan. Ya ayyatuhan nafsul mutmainnah, Irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah, fadkhuli fi ibadi, wadkhuli jannati. Kalau lah Allah tu manambah di urang masuak sarugo, sorang jo ndak kado managahan. Gantian putuih tiang ka tambuang dek Allah lah. Ah, jadi dek awak tu mangko di ateh dunia ko, baa awak supayo dakek dengan Allah. Jan maranggang awak. Dakek awak jo Allah. Iyo, Bang. Kain basah dibawo mandi, sudah mandi dibawo pulang. Kok sampai kito lah mati, harato nan banyak ka dibagi urang. Daripado dibagi urang, bisuak samaso iduik ko impakan ka pesantren. Jaleh baiak. Labiah harato tu? Lah. Alai, kain basah dibawo mandi, sudah mandi dibawo pulang. Kok sampai ibu-ibu dahulu mati, apak-apak diambiaknyo dek urang. Sanang ati apak-apak ko dapek diambiak urang. Sanang ati, yo. Ah. Awak ka lah mati, kadang-kadang ka mati baru. Lah diazua dek kawan maambiak. Kiro sudah diambiak dek kawan iduik baliak. Baka lai. Yo pakai yo kaduo lai, mangai duit. Takah tu lo sabaliak. Awak mati takah tu lo, Pak. Maranggang isi alam ko sado. Kadang-kadang awak sakik baru. Laki mati lai sakik baru. Lah ranggang jo awak sado. Awak sakik babembiang. Ka kamar mandi babembiang. Ah, kecek urang rumah ka awak, "Jo, kok di lua jo Ajo lalok baa?" Suruah awak lalok di lua. Baa mangko kalua ambo lalok? Yo, kok datang sanak famili, kamanakan, kok sagannyo mancaliak Ajo ka dalam kamar. Kan batua kecek urang rumah tu nah. Ka lai. Ka lai. Yo, ka lai dah, tapi awak lah topor kalua. Ha, yo lai. Tapi awak lah topor kalua. Lalok samalam di lua. Bisuak sore, tibo lo urang rumah baliak. Jo! Anak awak banyak, Jo. Tamue banyak pulo. Ajo payah nan nampak di siko. Kok di dapua jo Ajo lalok baa? Jadi, kecek awak lai barakek jo kamar mandi. Maujua tubuah di dapua. Kok ka diopor juo Ajo ko sakali lai? Ka balakang rumah pai lai. Sabab rumah nan paliang di ujuang dapua ko. Awak bapikia lai, Pak, tibo di dapua ko. Yo. Susuah pikia kito ko. Lah, a nan dipikian di dapua. Awak mambuek rumah, awak nan indak bisa tidua di rumah. Iyo toh? Ciek karamik nan mintak tolong jo urang, kini tubuah maunjuak di dapua. Cubo bayang. Maranggang rumah gagah, maranggang urang banyak, sia nan indak maranggang juo awak, Pak? Zat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iyo ndak ado ranggangnyo juo awak dah. Sadang sanang kito dengan Allah, sadang sakik kito dengan Allah. Ko kawan nan ka dicari. Awak lah bajanji sahiduik samati, ota ajo tu jatuah. Lai ka mungkin inyo mati, awak iduik tu awak tu nak ka dikubua. Ndak ka ado. Awak lah bajanji dulu samaso tampuak sadang bagatah. Ah, janjinyo, tua, ditiram di Umpu Nago. Awak diagiah pantun dek Ajo tu dulu. Ah, pantun. Sianik rimbo panti tatukiak kijang sudah luko. Langik jo bumi alun lai, cinto ka adiak lah ado juo. Diagiah sapu tangan warna pink ciek. Tu nan baibu-ibu ka lalok. Onde rumah lai. Ka lalok jago, diambiak sapu tangan tu baliak. Onde rumah. Anan arum. Papuih salemo diagiah Ajo tu, mah. Ai, tu nan baibu-ibu ka lalok. Pink warna pink. Walaupun seperti itu, nan mati jo nan ka dikubuan. Nan iduik mangubuan. Manga karajo nan iduik? Mangubuan. Sudah dikubuan, rumah baa? Buka cabang. Buka cabang lai. Nah, buka cabang. Buka cabang lai. Baitu juo sabaliaknyo. Ado juo sabahagian, ndak ado doh. Mulai ka dibuka cabang, takana jo dalam baliak. Apo uruik jo alah. Karano baa? Kadang-kadang jodoh ciek tu dibuek dek Allah. Tu nan sabana isi. Iko ado jodoh dibuek dek Allah, ndak ka talok e mauruik dado. Allah mampatamuan. Tapi nan hakiki jo awak sia, jo Allah. Sadang sanang kito jo Allah, sadang sakik kito jo Allah. Baibaraik lapiak pandan. Lai tahu dek lapiak pandan? Lapiak pandan colong dibali, talatak di ruang tamu, tampek tuanku duduak mambaco doa. Saluruah urang katuju jo lapiak pandan ko. Setelah lapiak lah mulai lusuah, talatak di suduik. Lah mulai tambuak, talatak di dapua baaleh bawang kunik sipadeh lingkueh. Lah mulai tangah, baambiak lapiak bacampakan ka balakang rumah. Dulu urang katuju lapiak ko, kini tubuah lah buruak, maranggang rumah gagah, maranggang urang banyak, maranggang tuanku tampek mambaco doa. Sia nan indak maranggang jo lapiak pandan ko, yaitunyo pandan. Baru lapiak nan pandan, jo lapiak juo. Lusuah lapiak nan pandan, jo lapiak juo alah tacampak ka balakang rumah nan pandan, jo lapiak juo. Anak kecek pandan, walau ancua luluah angkau manjadi abu hai lapiak, nan pandan dialah sakubua samo jo angkau. Aku kawan nan ka dicari. Inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Aku kawan nan ka dicari dek awak. Kaka dari dunia sampai ka akhirat. Kalau jurang banyak ko, sabanta. Nah, ado wakatu sanang awak, iyo. Tu mako ado undang-undang, eh. Kalau ada uang, abang. Kalau tidak ada uang, Ah, tu lah contoh, eh. Tasasak, eh, kayak tu. Malayang tu. Itu kan papatah urang indak bakaji. Kalau urang padusi di siko kan urang bakaji, yo sado banyak. Malu ado takatut. Kalau urang bakaji ko baa? Ah, ada uang, abang disayang. Kalau ndak ada uang, terpaksa dijual gelang. Ah, pun kalau urang mangaji ko. Kalau ado pitih suami, sayang. Kalau indak, batambah sayang. Alah abih gelang, dijual lagi subang. Kalau sudah abih subang, akhirnya nyawa melayang. Nah, itu kan sudah. Sudah nyawa awak melayang, abang itu berubah pandang. Ada cari lah lain. Ha. Sudah deh. Nah, jadi, dek awak nan basamo, kaji ko nan paralu dek awak. Jo kaji ko awak iduik, jo kaji ko awak mati. Sanang awak di ateh dunia, salamaik awak di akhirat. Rahmat dari Allah, syafaat dari Nabi, barakaik dari guru. Tali tigo sapilin, tungku tigo sajarangan. Kok dibao ka Minangkabau, basuo juo kajie. Mano kaji tali tigo sapilin, tungku tigo sajarangan? Yang partamo rajo alam, nan kaduo rajo adat, nan katigo rajo ibadat. Mano rajo alam? Iko nan pamimpin. Tahu di angin nan baseru, tahu di ombak nan basabuang, tahu di dahan nan ka maimpok atau burak yang ka macucuak. Tahu di kato nan basinang, tu di bayang kato sampai, sarato iriang dengan gendiang. Balun bakilek alah bakalam, bulan lah sangko 30, alun diliek alah tamakan, raso lah tibo di dalam tumuah. Tu nan rajo alam. Nan kaduo rajo adat. Ko nan angku niniak mamak, nan bapucuak sabana bulek, nan baurek sabana tunggang, di anjuang tinggi di ama gadang. Sandi andiko di dalam kampuang, tampuak jo tangkai di dalam nagari, nan baumpamo kayu gadang di tangah koto. Baurek limbago mantan, badahan cupak jo gantang, barantiang bari balabeh, babungo rimbun juwadai, babuah kato nan bana. Dapek basanda di batangnyo, dapek basimpun di ureknyo, gantungan cupak nan duo. Partamo cupak buatan, kaduo cupak usali. Ka pai tampek batanyo, ka pulang tampek ka barito. Nan katigo, rajo ibadat. Mano rajo ibadat? Alim ulama, imam khatib bila maulana. Tahu halal dengan haram sarato sah dengan batal. Suluah pedang adaik limbago, suluah nan bapatang mati, palito nan bapatang padam. Duduaknyo bacamin kitab nan tagak rintang jo pituah, bacahayo sajak dari dunia, nan bendangnyo sampai ka kampuang akhirat. Ko nan tali tigo sapilin, tungku tigo sajarangan. Kalau iko lah baiyo-iyo, pantang kusuik indak salasai, pantang karuah indak kajaniah. Tapi kalau iko lah bacakak, baka, sajak terminal di Aia Pacah, alah maha ongkoih ka Padang. Kalau ulama jo panghulu lah pacah balah, alah baik umaik centang parenang. Baa centang parenangnyo? Samakin diubek samakin sakik, samakin diubek samakin sakik. Samakin diubek samakin sakik, dukun nan maubek lah sakik lo. Kalau lah jo dukun-dukunnyo mati, umaik ko baa lai, pinang sinawa anyuik ilia, tasampang di pambelokan, ujuang jo pangka nan bangisi, buhua di tangah nan ka maitokan. Marasai rakyat. Kasudahnyo mah, adaik bakecek adaik, sarak bakecek sarak. Kalau lah tajadi saparati itu, baa Minangkabau, bulek bananiang buah nipah, bulek nan indak bapasagi, dicaliak lipek indak barubah, kok dikambang lah tambuak tiok ragi. Lipek kain lai rancak juo, tapi nan pakai ndak bisa lai. Akhirnyo baa? Anak Minang ndak tahu arah. Ako kabar itu. Kalau ndak tahu arah, terjadi tigo macam. Mano tigo macam? Jeltis, jeltis, jelpus. Mana jeltis, jilbab nampak betis. Jilbab bapakai batih bacogok aja. Mana jeltis, jilbab pakai lepis. Di ateh musajik, di bawah gareja. Nan paliang babahayo mah, jelpos, jilbab nampak pus. Sek. Keluar tuntunan agamo lah tu. Aku lah di Pondok Pesantren Nurul Yaqin Sadaniyah, insyaallah mencetak ulama, para ustaz dan ustazah, di sikolah tapi nanti. Kalau ado rencana nanti ka mancari minantu, ko banyak. Caro e baa, ansua-ansua manta samba dari kini ka dulu. Banyak. Tapi caro e baa, pikia balam jo balam, pikia puyuah jo puyuah. Kalau ingin awak balam, jadi pulo balam pabekek manjadi balam. Kalau ndak ingin awak puyuah, jadi pulo pabekek jo jadi puyuah. Iko anak parewa. Rambuiknyo kuniang takah bulu gunco, nan ka dikandaknyo ungku pulo. Ndak bapikia. Tu ndak muah dah. Pakai jilbab, mangaji, kana di, insya Allah, ka puyuak samo ka puyuak, ka pecong samo ka pecong, buruak samo buruak, pesong samo pesong. Aduh. Aduh. Jadi, lah sasuai dek Allah Taala. Lah. Mako, wawa anak awak laki-laki, maka tuah calon ustazah sadolah. Pilihlah Pak Wali. Buliah mamiliah, tapi dengan catatan malapor ka guru dulu. Abu ni salah-salah dicilok, malapor dulu. Nah, kalau nak ungku, walaupun di Piaman, kalau baretong jo guru aman. Ndak paralu uang japutan doh. Hanyo sadakah jo 100 juta. Lah tu. Karena ada punya duit, kan. Perainyo nyo, uang ilang, perai. Japutan, perai. Nyo ba, sadakah agak 100 juta. Alah. Ka baru nak mambayia dah. Cubolah mancari, oh, minantu ka nan lain. Uang japuik lain, paerok seno lain, ka iyo nak, uang ilang lain. Ka banyak macam, eh. Kalau nak ungku, perai sajo. Hanyo sadakah jo labiahan 100 juta. 100 juta tu mah nan barasiah, eh. Pakaro untuak alek malek sagalo macam, ndak usah dipikian, tingga jo 50 juta. Tu kan ndak payah macam tu kalau jo ungku. Tu, kota tu lah bara tu. Sadakah jadi kalau awak mah. Nah, kalau ungku ko ndak tajapuik, ndak tabali. Sabab mancetak itu ndak sanang. Nan paliang sanang mancetak tembok, atu iyo. Ndak tahu lah kalau, tapi kalau mancetak ungku, hai. Oh, mangaji tu. Lalu tapasia jalan itu. Takah tu jo mancetak ustazah. Mangaji. Kuak abih semester 1 kuak, mulai lo mandaftar murid baru baliak tu. Kalau lah sudah tu tikek tu, sudah kan. Itu merdeka manemo murid.